Jadi begini, Mak. Aku sengaja bawa dia ke sini. Supaya Mama kenal dia dan ada juga yang mau saya bicarakan sama Mama. Jadi begini, Mak. Aku juga mau bilang sama Mama. Karena kita sudah saling cocok, kita juga sudah pacaran selama 3 tahun lebih. Dan kita juga sudah merencanakan mau ke jenjang yang lebih serius lagi. Jadi aku sengaja bawa dia ke sini sekalian mau memperkenalkan sama mama dan juga mau bilang sama mama bahwasanya dialah nanti yang jadi calon menantu mama. Kira-kira gimana, Mak? Apalah mama bilang ya. Kalau mama sih nggak ada masalah. Tergantung sama kamu saja, Johan. Mana yang terbaik untukmu? Mama tidak mau terlalu ikut campur sama urusan kalian berdua. Yang penting kamu bahagia, Johan. Mama setuju. Mama pun senang. Yang terpenting sekarang, kamu bahagia. Nah, kalau memang sudah si Magdalena ini yang terbaik bagimu, ya Mama setuju-setuju sajalah, Johan. Ya, itu berarti tandanya Mama setuju dengan hubungan kami, kan? Kalau mamamu ini setuju-setuju sajanya. Yang penting kamu bahagia. Oke, baiklah kalau begitu. Aku tinggal aja dulu Mama sama dia ya, karena aku tadi ada janji sama kawan. Gak apa-apa, aku tinggalkan. Iya, gak apa-apa. Pigilah, pigi. Aku pergi dulu bentar ya. Oh iya, siapa tahi tadi namamu, buru apa? Namaku Magdalena si mentel-mentel, buru saragi namburu. Oh, buru saragi. Apalah pekerjaan mudah? Kalau aku kerja di pabriknya aku namburu. Apa? Di pabrik? Pabrik apa itu? Pabrik durian namburu. Berapalah gajimu di situ 1 bulan? Kalau gajiku tiap bulan 3 juta namburu. Gimana? Apanya gimana namburu? Itu enak kau rasa duduk di sofa itu? Empuk enggak sopanya? Iya namburu. Sopanya empuk sekali. Butur-butur aku jadinya. Iyalah. Sopa mahal itu. Adanya di rumahmu kayak gitu? Sopa sebagus ini sih enggak ada di rumahku namburu. Wajarlah. Ya enggak mungkin lah ada. Bajumu itu dari mana kau beli itu? Ini bajunya aku beli dari mall, namburu. Dari mall? Berapalah kau beli itu dah? Berapalah bajumu itu kau beli? Ini harganya 35.000, namburu. Tapi kalau beli 3, 100.000. Apa? 3, 100.000? Tapi kau bilang tadi, dari mall. Macam mananya kau ini? Ya memang dari mallnya aku beli bajuku ini, namburu. Di mall juga adanya jualan baju 3, 100.000. Oh, alah. Saya niripu dok, bersih men. Kenapa rupanya namburu? Ternyata enggak ada nyapa-apamu. Yang aku pikir ya tadi kau anak orang kaya. Ternyata kita berbeda, beda kasta, beda level, tahu kau? Tapi kok pede kali kau mendekati anakku si Johan? Kok berani kali kau? Bukan begitu namburu, namburu jangan berpikir seperti itu. Aku dan si Johan memang saling mencintai. Dadah, cinta. Udahlah, gak usah bahas-bahas cinta sama aku. Basi. Bilang saja kau pengen menikmati harta kekayaan kami ini kan. Bilang saja kau pengen masuk ke keluarga kami kan. Bilang saja terus terang. Jangan harap, jangan mimpi kau bisa masuk ke keluarga kami. Kita itu beda kasta. Kenapa Nambur bicara seperti itu? Aku tidak ada pemikiran seperti itu, Namburu. Udahlah,
Enggak usah kau buat muka seperti itu. Enggak usah kau bersedih di sini. Enggak ada gunanya itu, enggak ada artinya itu, ha? Tahu diri kau. Kau itu na miskin doh na pogos, na talak da bumbung na sae. Orang miskinnya kau ternyata. Ah, tapi kau berani sekali kau mendekati anakku si Johan ya. Ah, perbaiki dulu statusmu itu, ah. Ah, cari dulu pekerjaan yang layak baru kau berani mendekati anakku si Johan. Kalau macam kayak gininya kehidupanmu. Oh, sorry lah ya. Ya, minggir kau. Jangan dekati keluargaku, okay? Sadar kau, tahu diri ho. Botol lu ngumuat temak Dalena. Apa yang kau bilang, ha? Muncungmu dari tadi berkuar-kuar, ku tengok muncungmu itu terlalu jadir, ha? Kau pikir bukan cuma kau yang jadir, aku pun jadirnya, lantamnya aku, merdaka duduk, merdaka, biar kau tahu itu, ha? Seberapa hebat kau rupanya kau, seberapa kaya rupanya kau, ha? Ha? Betamang dia mesti Johan Harawa, ha? Aku pun tidak sudi, tidak mau mempunyai mertua kayak kau, biar kau tahu itu, ha? Di home anak kami, ha? Biar kau tahu, karena aku diam-diam kan dari tadi merasa lelah, aku lihat kau bicara, ha? Kau pikirnya aku ini selawat, kau pikirnya aku nisi bodoh-bodoh. Oh no, aku lebih janir. Aku tadi cuma bersandiwara biar kau tahu. Kau pancing pula emosiku, kau pancing amarahku. Bursiklah kau, bursik. Ternyata kau berdada. Bursik mau. Pergi kau dari rumahku. Mampus kau di situ, mampus. Terlalu lantam kau, terlalu jadir. Sepilih kali kau tengok sama aku. Mampus kau, soro mati kau. Mampus kau, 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 m